Selâm aleyküm, bugün iyünniñ 22-si cuma künü. Bu UATV, biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Bugün Ukrainada cenk qurbanlarınıñ şerefini qutlama ve añuv künüdir. 1941 senesi, iyünniñ 22 natsist Almaniya Ukraina, Aqrusiye ve Baltıq territoriyasına o vaqıt Şuralar Sotsialistik Cumhuriyetler Birligi qısmı olaraq memleketlerge ücüm etti. Alman aviatsiyası büyük şeerlerni, eñ evelâ Kiyevni bombalamaq başladı. Eki cian cenkinde iştirak etken memleketler arasında Ukraina eñ çoq maddiy ve içtimaiy telâfet kördi. Bu cenk er beşinci ukrain vatandaşınıñ ayatını alıp ketti. Çeşit malümatqa köre, sekizden on millionğa qadar insan ilâk oldı, 714 şeer ve 28 biñ köy viran etildi. Bugün memleketniñ er bir bölgesinde añuv merasimler keçecek. Kiyev vaqtı boyunca saat 12 sükünet daqqası olacaq. İşğal etilgen Qırımda 3 kün devamında siyasiy mabüsi Nuri Primovnıñ anası Raime Primova açlıq tuta. 2016 senesi mahkeme onıñ oğlusını 5 yıllıq aps cezasına mahküm etti. Uydurıp terror areketlerinde qabaatladı. Raime Primova 68 yaşında ekinci gruppanıñ saqatı. Amma alğan qararını red etmek niyetinde degil. Qadın Qırımnıñ FSB idaresine oğlu avuştırmağa muracaat etti. Сегодня второй день. Menim büyregim hasta, tek bir büyregim çalışa. Bilmem, ne şimdi yapmalım bugün tutqan açlığımnıñ ekinci künü. Sağlığıma nasıl tesir etecegini bilmeyim, pek qorqam. Oğlumnıñ ayatı içün pek qorqqanımdan bu adımğa qarar berdim. Ukraina Rusiyeniñ 30 uquqiy ve 14 hususiy şahıslarğa qarşı sanktsiyalar kirsetti. Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ munasip qararını prezident Petro Poroşenko imzaladı. Qara cedvelge Yedinaya Rossiya, KPRF, LDPR ve daa üç firqa bunıñ ile Devlet Dumağa saylavlarınıñ azırlanuvı ve keçirilüvinde iştirak etken RFnıñ Merkeziy saylav komitetiniñ başı ve işğal etilgen Qırımnıñ saylav komissiyası kirdi. Böyleliknen sanktsiya cedveli yañılandı. Şimdilik bu cedvelni RFnıñ 1762 hususiy ve 886 uquqiy şahısı teşkil ete. 1990 senesi Moldovanıñ Turla boyu sakinleri öz mustaqilligini ilân etti. 1992 senesi mart ayında Moldova ve öz özüni ilân etken Turla boyu regionı ile siyasiy zıtlaşuv arbiy çatışuvğa keçti. 90-ncı senelerniñ başından Moskva Turla boyu regionı territoriyasında barıştırıcı dep özü adlağan daimiy arbiy kontingentniñ saibidir. Tur boyu regionınıñ mustaqilligini tek dünyada qabul etilmegen cumhuriyetler Abhaziya ve Cenübiy Osetiya qol tuttı. Anna Yaroslavnanıñ qızı Edige aqqında tarihiy performans Kiyevde Tin Open Air 2018 leyhası çerçivesinde taqdim etildi. Vaqia Mihaylovskaya meydanında Tışqı işler nazirliginiñ binası yanında keçti. Böyle kibi Open Airlar ukrain tışqı siyasiy müessisesiniñ ananesi oldı. Onı ukrainlerden ğayrı başqa devletlerniñ vekilleri de ziyaret ete. Format 4 yıl evelsi tesis etildi. O vaqıt vaqia Rusiyede qanunsız sürette tutulğan siyasiy mabüslerge bağışlandı. Я дуже тішуся з того, що ми маємо сьогодні можливість Meşur ukrain qadınlarnıñ galereyasına Edginanıñ adını qoşmaq imkân olğanını pek quvanam. Ruh küçü ve öz taqdirini idare etmek istegi içinden oña köstermek. Ortaasırlıq Avropanıñ qadın ile bağlı stereotiplerni yoq etmek. Onıñ içün bizim performansımızda qırmızı yipnen cinsiyet teñligi ile bağlı mevzu keçmekte. Це історичні речі, Bu tarihiy, ögretici ve halqara şeyler. Ukrainanıñ Ğarbiy Avropanen körülgeninen daa qaviy bağları olğanını añlamaq kerek. Bu müim bu tarihiy saanı ileride inkişaf etmek. Çünki çoqusı şahzadeler öz qorantalarınıñ ukrain tarafınen birleştire edi. Bu kerçekten pek meraqlıdır. Devletni öz qollarınen deñiştirmek. 18-25 arasında yaşlı 100 genç insan bir aftalıq icra akimiyetiniñ organlarında stajlama keçe. Bu derjav Державотворець programması sayesinde ola bildi. Eñ avesli stajorlar nazirlikniñ işini içten körmek 600 istegenler arasında seçip alındı. Olardan birinen Aleksandr Beskrovnıйnen bizim mühbirimiz körüşti. Saba şerifleriñiz hayır olsun, добрый ранок. Saşa, menim adım İnessa, siz endi azırsız? Azır desem olacaq, öyle olsa, keliñiz içerge kirip, nasıl siz mında yerleşkeniñizni baqayıq. Vaqtınca çalışqan yerge Aleksandr yanına tek noutbuk ala. Noutbuk oña cedveller qurmaq ve isayaqat malümatını kirsetmek içün kerek olacağını ayta. Stajörni ameliyat keçecek yerine, Sağlıq saqlav nazirligine alıp ketemiz. Kiyevde Aleksandr ilk sefer degil. Bir qaç yıl evel Rusiye işğalcilerinden tuvğan Slavânsk köyü azat etilmegen vaqtında paytahtta ailesi, eki ağası ve anası ile yaşağan edi. Mında ilk sefer degilsiñ, Kiyevde nasıl teessuratlarnıñ olğanını mümkün olsa aytıp ber. Şeer olaraq, menimce, pek açıq, adamlar samimiy, merametli. Ukrainanıñ şarqına baqqanda, men içün Kiyev ziyade yahşı duyğular peyda ete. Aleksandrnıñ kün tertibi pek sıq, köterilüv saba saat altında, soñ epsi stajörlar yapqan saba gimnastikasını yol ala. Ruhtan zengin olğanından ğayrı, intellekt ve bedence de olmaq kerek. Maqsat, yüz metrlik ya da kilometrlik mesafeni çapıp keçip olamağan memurlar olmasın dep. Stajörniñ iş künü saba saat doquzda başlana. Aleksandr tibbiy kollecniñ studentidir, Sağlıq saqlav nazirliginde acele yardımı idaresinde stajlama keçe. İsayatqıq malümatnı talil ete, iş yerinde yalnız ukrain tilinde qonuşa. Bu miokard infarktı boyunca isayaqat malümat, hastağa barıp çıqmaq içün acele yardımğa ne qadar vaqıt kerek olacağını añlamaq içün ve hasta ne yerge yollanılğanını, Misal içün, eger de anda profil merkez olmasa, demek nasıl şeer ve vilâyetlerde onı meydanğa ketirmek kerek olğanını añlamaq içün. Aleksandrnıñ kuratorı vesiqalarnen nasıl etip çalışmaq kerek olğanını köstere, kelişüv içün ne yerge yollanıla ve nasıl nezaretten keçe. Stajör er şeyni birden añlağanını ayta. Eger yaşlar bir şeyge ıntılsa, biz pek hoşnutmız, olarnen öz tecribemiznen paylaşa bilemiz. Bunda bizim faydamızdır. Biz içün yaşlar, yañı küçtir. Biz olardan energiya ve yaşlıq maksimalizm ile müsbet küç alamız. Feldşer olğan soñ, Aleksandr aliy oquv yurtuna kirmek niyetlene, amma tibbiy soyuna degil. Adliyecige oqup çıqmaq istey. Onıñ içün stajörlıq vaqtında yahşı etip qanunlar yaratılğanını ve ne sebepten birden amelge keçirilmegenini ögrene. Законопроekt, on doljen pisatsa. Qanun leyhası doğru yazılmaq kerek, onı dolanıp keçmek imkân olmasın dep. Bu ğayet zametli iştir, men bunı añladım ve bunı deñişmeler Ukrainada nasıl qurulğanını bilecem. Ve ne içün endi yarın körmek istegen bazı deñişmeler, misal içün, tek yarından soñ olacaq. Öz içün Aleksandr yüksek maqsat qoydı, qanunlarnı halq deputatı kibi deñiştirmege istey. Amma Ukraina prezidenti de olmaq fikirleri bar. İnessa Zanina, Vladislav Gapon, UATV. Bu soñki haberimiz edi. Yayınlarımıznı qaçırmamaq içün bizim Facebook ve YouTube'daki saifelerimizni taqip ete bilesiñiz. UATV ile oluñız, yarınğace!